Wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Mita Sabaria dari UIN Raden Fata. Kali ini saya akan menganalisis komunikasi Islam dari seorang tokoh nasional Malaysia, yaitu Tun Mahathir Mohamad. Dia menjabat sebagai Perdana Menteri, yaitu yang kita ketahui dari tahun 1981 sampai 2003, dijumlahkan menjadi 22 tahun sebagai Perdana Menteri. Itu terlama panjang sejarah dunia. Namun juga dia menjadi Perdana Menteri yang terpendek masa jabatannya, yaitu pada tahun 2018 kemarin dia menjadi Perdana Menteri kembali. Namun pada tahun 2020 ini, tepatnya tanggal 1 Maret, dia mengajukan pengunduran diri dari jabatan Perdana Menteri tersebut. Selain itu, Tun Mahathir Mohamad juga pernah menjabat sebagai Menteri Pertahanan, Menteri Keuangan, dan Wakil Perdana Menteri. Tentunya banyak perjuangan yang beliau lakukan untuk mencapai. Dia juga dikenal di Malaysia sebagai Bapak Modernisasi. Pada video kali ini, kita akan membahas komunikasi Islamnya. Apakah Tun Mahathir Mohamad menggunakan komunikasi Islam dalam pembicaraannya? Mari kita lihat videonya. Orang komunikator Islam haruslah orang yang bertanggung jawab, beriman, dan juga memiliki ilmu ketika membicarakan sesuatu, dan jujur yang jelas. Dan selain itu, pesan yang disampaikan harus tepat sasaran dan mempunyai nilai-nilai kebenaran. Dan pada kali ini, video Tun Mahathir Mohamad yang saya ambil dari laman Facebook resmi Tun Mahathir Mohamad, yaitu membicarakan tentang pandemi virus corona di Malaysia. Yang dimana tujuan dari video tersebut adalah untuk mengedukasikan kepada masyarakat Malaysia bagaimana cara mentaati protokol-protokol kesehatan di masa pandemi ini. Selain itu juga, di video itu Tun Mahathir Mohamad mengharapkan agar masyarakat Malaysia sadar akan kesehatan, sadar akan kebersihan, dan sadar bahwa sekarang virus COVID-19 ini telah menyebar kemana-mana, seluruh dunia. Maka dari itu, beliau sebagai Perdana Menteri kemarin mengedukasikan kepada masyarakatnya untuk menjaga jarak dan memutus tali penyebaran COVID-19 ini. Mari kita lihat apa saja sih prinsip komunikasi Islam yang digunakan oleh Tun Mahathir Mohamad. Prinsip yang pertama yaitu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam yang paling penting ya. Tuan-tuan dan puan-puan, izinkan saya bercakap sedikit berkenaan dengan penyakit yang merebak di negara kita. Penyakit yang dikenali sebagai coronavirus. Kalau kita tidak berjaga-jaga, dia akan terkena kepada ribuan rakyat Malaysia. Dan ramai dari mereka akan meninggal kerana penyakit mudah menjangkit. Iaitu kalau kita menempuh ataupun berdekat dengan orang yang sakit, mungkin kita akan dapat jangkitan. Umpamanya kalau orang sakit itu tidak pakai mask dan dia batuk ataupun bersin, kita mungkin dapat. Sebab itu cara kita elak daripada dijangkiti, kita mesti jauhkan diri daripada orang yang mengidap sakit ini. Tetapi orang ini pun kadang-kadang dia tidak sedar bahawa dia sudah dapat sakit ini, kerana pada mulanya tidak ada kesan kesakitan ini. Mungkin cuma badan saja naik sedikit. Tetapi dalam jangka masa yang pendek akan datanglah ada simptom-simptom yang lain yang mungkin membawa maut. Jadi saya berpendapat bahawa ada pentingnya kita elak daripada berkumpul ramai-ramai. Saya fikir untuk menyelamatkan diri, kita perlu terima hakikat bahawa berdekatan dengan orang adalah satu yang berbahaya. Saya bukanlah ulama, tapi seperti mana kita tahu, walau kita sembahyang hajat ataupun kita doa, kita minta kita diselamatkan oleh
Allah Subhanahu wa taala, tapi dalam Quran disebut bahawa Allah tidak akan makbulkan permintaan kita jika kita tidak buat sesuatu untuk diri kita. Dan sesuatu yang kita perlu buat untuk diri kita kali ini ialah supaya tidak merapatkan diri dengan orang lain walaupun semasa bersembahyang. Inilah caranya kita elak. Apa yang boleh dibuat di rumah, boleh buat di rumah. Dan untuk mempelajari ilmu dan sebagainya, kita tak perlu ke sekolah atau universiti. Kita boleh belajar di rumah mungkin melalui internet dan sebagainya. Memang pun ini menjadi satu tekanan kepada rakyat kerana mereka tidak boleh keluar rumah pun. Tetapi kalau kita tidak ada disiplin diri dan sanggup berbuat demikian, maka penyakit ini akan berpanjangan dan akan memberi kesan yang amat buruk. Oleh kerana tidak ada ubat, tidak ada vaksin, disiplin kita mengawalkan diri kita daripada bercampur dengan orang lain ialah jalan yang terbaik untuk kita elak daripada mendapat penyakit ini. Saya harap kita semua berasa bertanggungjawab dalam usaha untuk mengurangkan kesan penyakit ini. InsyaAllah, kalau kita berusaha, Allah akan makbulkan usaha kita. Sekali lagi saya ingin ucap terima kasih kepada staf di hospital dan staf Kementerian Kesihatan yang merupakan orang yang terhadapan menghadapi pesakit ini dan menjalankan usaha untuk membantas merebaknya sakit ini. Semoga penonton bisa mengambil ilmu dan hikmahnya. Saya di sini Mita Sabaria, apabila ada salah kata dan salah perbuatan, saya mohon maaf. Kepada Allah, marilah sama-sama kita mohon ampun. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.